Karoto kuligiria na kumurekera ebintu bito etana inamenye kurwase county y'Ubono niko bachakira umurobiryo bwogo simekemete aschinsemu eliko nyarago ikiranie kirenga kyogonchererya kwerire omurikito kurwase county ya Nyamira Job Maange norobocho rwase nchira yobwikirano Emete nero obogima lichuko lya lero ime county ya Nyamira ase nyagitari enene ya Nyamira Referral Hospital abakoli emeremo be county ya Nyamira bakobwaterana n'abakoli emeremo bakazi mtaani mbaba bagosimeka emete elibu eyemo Omoroberi oyo igoba gugotenenerwa na Dominic Barare oyo tenenerete enibo ase county ya Nyamira naendo no moroberi okwambatana n'emeroberi ya serikali inga amangana climate change twensintoro jamangana nga kino nembura ya chenchiri chinga kicha chenchiri so twatenga tusume kemete egere nambe yemo etokonye bune county tobe ase nchira yo attract nonyane climate kerekia asa abantu baito Omoroberi oyu nigo oaliganiri n'omongi nabo mugavana Onyamira Emiri Nyaribo naende ekerenga ekenene no korenda amasingara na koreta obomobu na omunyagitari omonene ase nyagitari ya Nyamira Dr. Ombati Mokua abagagoteba nenteke mono koreta abantu baitamo into ya kabere into conservation of our environment kiara mambi na mambiende mutoyo na bogokonya ase mbengia mutoyo na bogokonya ase muchandondo abere usene nyomba yankwaagacho useninki mutoyo na bogokonya Rael Nyataige korwa ase kyombege kwegera chinsana na manani nasemya bamenyi ba Nyamira igoro yobuja bwogosimeka emete no korenda amasingara. Like we can see we have there the Vitex. It is good for shades. Like in this institution, it is an hospital. The guajava will also help the patients. Maybe those people will be coming to see for treatment. When the time reaches when they will be ripe, I think as the medics, you know what the guava brings in our body. So in a nutshell, let us conserve the environment and plant the trees which are so much conducive to the buildings. Kurwase nyagitari enene ya Nyamira, Kinko reporteria Ndizi TV, Job Ma.